Ég er heimsfaraldri. Nei. Góðan daginn. Góðan daginn. Hákon heiti ég. Já, ég er bara fýtt á meðnámsmyndi algjörlega. Já, sjálfsagt. Ég sko leiðin að mjög mikilvægum fund, ég ætla bara að fá mér einn góðan kaffibolla og síðan, annars myndi ég ekki hika við það. Ekki málið. Góðan daginn. Já, góðan daginn. Hákon heiti ég hérna frá UNICEF. Sæll. Má bjóða þér að gerast heimsforeldri. Já. Hvað hérna, hvað þarf maður að gera? Þú skrifa bara nafn hérna og svo kennitölu. Sorry. Já. Og svo... Mér langaði bara að útskýra hans betur, mér fannst þess að þú treðið mér ekki alveg. Jú, fyrir ekki, ég trúir alveg. Og svo þarf ég fá e-mail-adressu líka, þegar ég sendi þér svo bara nánar upplýsingar. Og svo farið mánaðarlega alltaf hana. Þú verður að trúa mér. Ég búin að vera leiðin að gerast heimsforeldri mjög lengi. Takk fyrir. Ha, veistu það? Ég veit að þetta skiptir mál. Já, þú þarft bara ekkert að vera afsaka henni, sko. En þetta ekkert mál, þú bara skrifar hérna nafnið þitt og kennitölu. Það tekur enga stund. Akkurat. Ég bara vildi ekki að þú heldir að ég var einhver svona manneskja sem labbaði fram hjá af því að henni væri alveg sama. Mér ekki sama. Ég held það ekki, sko. Okay. Ég er góð. En gangi vel. Þetta flott. Áfram. Þú bara skrifa nafnið þitt hérna, kennitölu og svo þarf ég að fá e-mail address hjá þér. Já. Svo sendu þú upplýsingar nánari það hvernig það er að vera heimsóldum bara fyrir. Hæ, sorry. Góðan daginn. Ég get að fæða þér þess að þetta. Mér var svo ótrúlega leið hvernig við enduðum þetta áðan. Veistu það, það var einfaldast fyrir þig og fljótlegast að gerast bara heimsforeldri. Já, já, hérna... Ég er bara að ég gerast eins og haldi núna. Ja, til dæmis. Ég geti gert það. Nei, geggjað, aðeinslega. Já. Ég var búin að sýna þetta, ekki? Mikið síminn, típist. Ok. Það er skand, maður minn. Lasagna. Já, ég get farið í búð. Ekkert mál. Brokkoli. Bíti, ég þarf að skrifa niður. Bíti. Mæ aðeins. Ha? Bara rétt á. Ok. Já, brokkoli. Hvítlauk. Tómat. Ekki til tómatur? Hákon heiti ég frá UNICEF. Ég gaði ískapin, ég held til tómatur. Veitu, hérna, ég... Já. Ég tala með... Ég beið bara. Fyrirgjöðu, sko, þú er búin að trufla mér rosalega mikið hérna dag. Ég hef ekki náð um einasta heimsforeldri, eiginlega bara út af þér, sko. Já, sko, ég séð heima. Ok, bye. Ok. Fyrirgjöðu þetta. Ekkert mál. Ég verð að drífa mig. Það er sko búðir, hún lokar. Ertu að fara? Ég þarf að fara, já. En viltu ekki skrifa áður? Gangið er rosalega vel. Ég hef ekki tíma akkvart núna. En seinna. Heyrðu, já, og ég varð að taka þetta. Innkaupalistin. Ok. Það var að spyrja eftir. Guðsló, ég er búin að eyða öllu kvöldinu. Ég reyna að koma staðið hvar þú býrð. Eða við réttar að sagt, þetta er Kjartan maður minn. Hæ. Ég tók hann bara með til þess að hann geti staðfestið þig hvað ég er búinn að vera rosalega upptekinn. Já, þú verður að trúa henni, sko. Við erum búinn að vera ógeðslega bísið. Heyrðu, veistu sko, þetta er bara algjörlega að fá hann, sko. Þetta er dagur auðvitaðsins. Já, á ekki vera alls konar grín og tónlistrættrið og slugist. Jú, svo var þetta hringin í símaver, senda SMS, byrja, heyrðu, ég... Já, það er náttúrulega, tekur enga stund. Geðveikt! Ég elska Hilmisnæri. Þú verður að trúa hann elskar Hilmisnæri. Ég dyrka hann alveg. Fældi að vera hann, skilja. Fældi að vera Hilmisnæri. Kom búr út á götu. Allir er hæ Hilmisnæri. Hann bara hæ. Já. Hann alltaf pæli í þessu. Já. Það er þá. Já.